na moro lyogo kine abantu igo naye nabako gusenia umuchando yobwate nigo ntagetenga nyasago konye na inda koe libaka egere unyare gokomokorera butambe kore no mogoko omuichano nyasaye niga guchencha omuichano obo mogoko nyasaye niga guchencha obokongu bwabo buya igo nintagetena insabe naye asemambi ya lero asenyencho gwantegereira aselinganeli ntagetenga ore tobokongu bwao asomonene na inchekingo chigosaba asenyencho yobokongu obwo nyasanyare kakogokonya na nyasanyare kagogokulinda kero kende gusona burwaire kero kende yose keri obwate nyasaye nkonyarare asenyencho nigachenjito bugima bwana naye gwikachencho bugima bwao asemambi ya lero ntagetebwege namo na inche egere nyari kingosabamo naye asemambi ya lero asengechiringanelio tigango tosabe omonene nyasaye nigo nasabira asengechiringana lyao enasabira asengecho motegereri oyo ntegereri asemambiye nasabira asengecho monginolia nasabira asengecho mugakolia nasabira asengecho musaulia amuno mwanoli omonene ligeri lyobokongu babwate ligeri lyogochayo batwalire ligeri lyamakongu baetere enasabira asemambi ya lero kwetera aselita lya Yesu Kristo na kwetera samanyinga aya Kristo Yesu abwate okubwa enasabira obokongu bulyomo amongino lya bwate no mugako lya bwate Yesu mwana nyasaye mokonye na umusibole anyarega kobo mugima omonene nigo nasabire asomongino lyo rwarete asomugako lyo rwarete Yesu mokonye na mugwenie egera nyare gukobaka kero kende batebine ngata koba moyo ngango kwali enasabira omonene ngata gukwa sengichungene ligo ngata gukwa kolinde nabe moyo anyarega kuralya mwana manene yo monene asensi abantu bale moyo enasabira omonene asengecho musaulia okuro moyo obuliro gosemelia ngata konyole gasi omone mwigorire chinchera anyarega konyole gasi no mugako lyo monene omolembo bulira senga yaye na asabira silita lya Yesu Kristo omolembe anyoro omolemba sabana baye anyoro omolemba somonginoye elyo monene obuya bwa obunyale bokorolekana nigo nakobakire asengecho gwakolirayo asilita lya Yesu Kristo na asabira mona kwegena amen. Igo oyo no musomba Vincent Nyakundi onyade kole talingane lya sole wetera sege singa kia maseseni amona tiponi nigo nasabirenga nyasaye oyo nyarego twase egetaseni eke anyarega kubaseni mwenzi nabalia abaralimo kukoremera mona barabo nyasanya arega kubasenia ase litukeli kimogendereza konya koleta amaseseni aya gochasa abantu nyasaba seni nainda abarorekanere shalom shalom. Shalom. Amen. Amen. Bienvenido sana Amen. Pastor Aseringana Ligja inga terengeti nga kyaba minu bago korora terengeti nali bago kwana go chasole kurende kubwate obolito imeyao kero kende nabo okorera ase awechanda kurende mosemile nyasaye kwane ngana ye muguchi asale nere nanyare goikirania penina na mwibuli omwabo hana. By the way, nabamu chayete sana. Again, the pastor ma dengo chakere in the real life mo chakere tuwa keranga neke nenkere ororo. Nabakonyo sometimes ose ono nabakonyo ranga okay nubwata abana lakini ubwata abana banyaruka boka. Tubwati mwana mumura. Kwamana kanyoro yo mwenu kega nabwata abamura nabwata abaiseke. Ono kwamana kanyoranga nabo muntu akochayanga bono oyo munya baiseke oyo ni bamura mtoto ni mtoto. Omwana no mwana ni namba sesenia na nyasaye tigato sesenia korende twaro semelia ase nyasaye twaro semelia ase nyasaye na ande manyaiga kerio gosaba na kyokoewa bora tu otwaro kwegena egento gekogera ebinte binge bitari kwekerana nduri gutwara kwegena nigo konyoranga atogo doubt akonyora togo doubt nga egente ke gose ngechekebe wate nyasaye ngambweni arabu kama na gutwara doubt nga naki lakini chembwene bono onyoranga ekobe problem lakini rende ekerto gutwaro kwegena na byonsi nibo bigekana nabyo muno sana moncho murigile kerto ntoko sanga munaye ya maseyemo asamarandi ya kwanyorire mambya bono ningegenete nga nabago chikotokonya atukini kuri kurengeka muguche sekende yenda tubote se mitando ya Facebook Ndizi TV News dijo tutulikere ujumbe ayeningo na nemero likwata sengenjeli tukeliga namba yesimi 0792192834 nabago tulikere ujumbe ototebi ningo kwa ne Jumapiringia ningo kwa nelia ngora ningo ogotumira maiga na bonsi nkiorigete togokorera teri tukeliga onyare konyora amasesenia asinchira ya bene tona sembo yende studio tunyare kogendera ne program asinchira ya bene producer egasi
asore. Yes, God bless you. Usifiwe Yesu, usifiwe Yesu. Wema wako wanikaza moyo. Wewe ndiye mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu. Wanitazama kama mboni kwa jicho lako. Wanitazama kama mboni, usifiwe Yesu, ewe Bwana, wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiye mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu. Wanitazama kama jicho lako. Haleluya, sifa kwako Bwana, makofi ni yako Bwana Yesu. Wewe mfalme wangu Bwana, pokea sifa Bwana wangu. Majina yote mazuri ni yako Bwana. Yesu, ewe Bwana.